1782'de Norveç kıyısındaki bir kasabada fırtınadan sonra kıyıya dev bir taş sürüklendi. Taşın yüzeyinde harf yoktu ama gece olduğunda taşın içinden nabız gibi atan bir ses geliyordu. Halk onu sessiz taş diye adlandırdı. Kimse taşın nereden geldiğini bilmiyordu ama her dolunay gecesi kasabada saatler duruyordu. Tüm saatler tam 02:17'de bir papaz taşı kutsamaya çalıştı. O gece papaz ortadan kayboldu. Ertesi sabah onun bastonu taşa saplanmış şekilde bulundu. Sanki içeri doğru çekilmişti. 1911'de bir bilim heyeti taşı incelemek için geldi. Ama gece kayda aldıkları tek şey taşın içinden gelen bir cümleydi. Henüz zamanı değil. Taş hala aynı yerde. Dokunulmuyor. Çünkü herkes biliyor. Zamanı geldiğinde taş konuşacak.